Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yore. Yar baade yián tokkán Borma zubanor hóbor uçí aiccí. Mui zennán icára diyum yián eriya. Uottú gom zin hoóde headline maze lekédde, Mog bagi AA party hoóde accá matamma ítara Arkanor Kyaukpyu hoóde Kepuru elakar maze sairgán zagar maze ze Mog bagi ókkole zaga diye, mani gañthi loi accíl de Mog bagi ókkole Kepuru elakar maze, íinore de asé, military ókkole de asé, góliyore beca beci maronor zoriya ítara ettú dái zargói. Mog bagi ókkol dái zargói buli hoiyore zana giyé en hoi lekké. Gaunjing maze eriya. Yián zehetu lekédde Ogostor 18 tarik 2025, aijjar tarik eriya. Arkanor Kepuru cóoror elakar maze de asé beca beci maramari óiye, lorai óiye, Mog bagiye gañthi loi roiye de zaga híinor maze de asé military ókkole zobordos hámla goronor zoriya Mog bagi ókkole ettú dárgói buli zana giyé. En hoi lekké. Yar baade goto, mani goto giyé de ek hafta age lóti Kepuru cóoror 32 nombor gañthir dhake, buijjó né? 32 nombor gañthir dhake ze Mog bagi ókkole ziín, accá matamma ókkole ziín gañthi di accíl, 32 nombor gañthir dhake, íinore de asé Mog bagi ókkole de asé takot estemal goríyore íinore de asé beca beci mara dóra marer en hoódde. Buijjó né? Tó 32 nombor gañthir dhake ziín Mog bagi ókkol de asé gañthi loi accíl, híinore de asé military ókkole zobordos marer buli zana giyé en hoódde. Yián zehetu lekédde Ogostor goto giyé óiye de 16 tarikor din. Ogostor goto giyé óiye de 16 tarikor din Mog bagi AA party ókkole zaga loi roiye de, íinore de asé military ókkole wapes de asé kobza gorí felaiyé, en hoiyore sobutor sáñte dhep hoóde, mani foto wagaira sobutor sáñte de asé tuli ainné military ókkolor Telegram channel ottú hóbor yián uçí aiccí en hoór. Óde yián abbar hoiba híndor buzó fán. Ogostor goto 16 tarikor din ó Mog bagi AA party ziín zaga loi accíl, tará gañthi loi accíl de híinor maze military ókkole góli mariyore de asé tará gañthi híinore kobza gorí felaiyé, en hoiyore foto só, dhap só, buijjó né, military Telegram channel ottú hóbor uçí aiccí en hoór. Yar nicottú lekédde ehón, ehónor hálot. Ehónor hálot Mog bagi AA party hoódde, Tobung party, íinore de asé, íine de asé ziín kobza gorí raikkíl, Mog bagi Tobung ókkole ziín de asé kobza gorí raikkíl, eçe hokkán gañthir nam diyé. Lekamo Sekang. Lekamo Sekang mani íba uggúa gañthi eriya. Ar uggúa Minte Town Sekang, íba uggúa gañthi. Ar uggúa Nempe Town Sekang. E gañthi híinor maze de asé military ókkole mani zobordos maramari, mara marer. Híinor gañthi nam dóijje de híinor maze de asé military ye abbar wapes loibolla buliyore Mog bagi ókkolore zobordos marar buli zana giyé en hoór. Yián nicottú lekédde, Kyaukpyu hoóde Kepurur de asé edin doriya asé uá. Kepurur doriya asé de, doriya Kepurur hañsa mani bahár lain loiyóre Kepurur. Ere de asé military de asé, larar, navy ókkol, jahaz ókkol de asé. E jahaz híinottú yó de asé, beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de asé. Ó Mog bagi ókkolor gañthi maze marer buli zana giyé en hoór. Kepurur fanir elakar maze ruwa de military ókkole, Borma navy ókkol, larar jahaz ókkol de asé, yar age onora fúinno, sasa mana ókkol niye. Tóile ettú Borma navy híinottú yó de asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol military, Mog bagir gañthi maze marer en hoódde. Tóile kula hale hotá óilde mor báiyain, Mog bagi ókkole ziín de asé Arkanor maze, zaga ókkol, cóor ókkol kobza goijjíl, Mog bagi de asé dawa gorédde, añára 14 wán town, 17 wán town ottú, 17 wán cóor ottú asé, 14 wán añára kobza gorí felaiyí en hoiyóre Mog bagi ókkole dhuwá biccíl de, yó to hoilam. Kobza gorón bor hétto dhoóñr hotá no, kiyólla military ókkole larái no goré dekké, onora duniyait dekké, military ókkole larái no goré duniyait eri di giyé de, military maijjé hotte, military dai óiye de. Dai óiye de, ekkán hotá asé, dai óiye de, bekkún Mogor fuain ókkol. Buijjó né? Ziín Borma asé, ítara kessú bútore bon gorí félaiye, Mog bagi dóra diye, alim bon goijjé, cylinder óiye, ar Mog bagi ziín accíl, Mog ókkol ziín accíl military maze, Ítara Sela Dherór mottó de asé bonduk nol firai di félaiye. Mog bagir étar bútore óiye military maijjé, ódde military ine. Hotá buijjó né, añí bekkúne zana asé, deikkó de hotá. Endilla maijjé military ókkole gáñthi ókkole eri di giyói de. Buijjó né, ere beci bák Mogor fuain ókkol accíl de. Híinor zoriya gáñthi eri di félaiye de. Buijjó né? Iye hoilam. Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí beci deri tái no faribó. Borma military hókumote sairi di military Cínar loi hát gorí, dehór, onora Racia zai, Cína zai, ita Min Aung Hlaing de asé, furafuri takotore loi Arkanore de asé, ehón abar wafes kobza goríbolla buli, ei maramari iba cúru goijjé de, Mog bagi beci din tái no faribó ere. Bana sirif Arkanor no, fura Bormar maze zeduggún hátiyar dóijje de tonzim ókkole de asé, cóor ókkol, zaga ókkol kobza gorí raikké. Iín bekkúnore de asé military ankorib, mani, wafes loi félaibo buli military torfóttu elan gorí diyé de asé. Hotá buzón né? Bana sirif eddúr no. Min Aung Hlaing de asé, bútor uddú elan gorí diyé. Military ókkole iín gorí baade bút goríbo enkor. Toi yián faáre arekkán aikká no zair. Military hono gom hoóidde no. Military ye ar ba Mog bagire duñraiyóre hono Rohingyare bála goríbo de yián no. Hotá buijjó né? Sai abbar uldha buziba. Rohingyalla ódode age zendilla military ttu Rohingyar uore naforot, ehóno endilla ódode naforot. Yián aijjó Rohingyar hók diba hoi no faijjum. Hotá buzón né? Yián mosala arekkán. Toi ere aham hotá óilde, ei Mog iínore, dhahait Mog iínore fíça diya foredde. Ziín Rohingya idi no fare, e dhahait Mog iín. Buzón né? Dhahait Mog iínore fíça diya foredde foila cúru. Nize fari, military hókumot di fari, óizone oinno honikka di fari, e Mog iínore Arkanottu mariyóre dafa foredde. Ziín Rohingyar baddadar dinna ducmon. Hotá buijjó né? Yián óiye de aham hotá, muhim hotá. Hár ekkán Rohingya ókkol dilor maze rakíba de, Mog iín óiye de Rohingyar baddadar dinna tariki ducmoni diba óiye de Mog. Ziíne Arkanore kobza gorí félaiye. Rohingyar de military dormiyanor maze fozat óiyore de asé, maramari óiye, baáttu, buijjó né, baáttu zaiyore de asé, Mog bagi ókkole, ó mouka faiye, mouka faiyore de asé, Arkanore kobza gorí faijje de, eto bosór no fare. Mog communist bout age lóti accíl. Zará to tarik zano, tará hoi faro. Buijjó né? Mog communist iín bout age lóti asé, kiccú gorí no fare. Ehón zottor maze mosala Rohingya tuli ainne, military loi de asé, Rohingya mosala tuli ainne, military de asé, case gorí de asé, duniyar criminal court or maze thaki félaiye, thaikka gorí félaiye. Thaikka gorí félaiye ar ó Mog, uno, Mog iín de asé mouka faiye de. Hétunor maze Mog iín goli de asé India thela loi, India thela loi Mog iín goli, e de asé Arkanore kobza gorí félaiye de. Iín hono hókumot no, iín hono taiya, iín hono party no. Buzón né? Te ítarare fíça diya foredde. Iín Arkanor Mog, uggwá Arkanor Mog no, dehór onor daiyore Bangladecor maze aiyér de. Bangla hóbor uggwá tuli aiccí, ere uttu di falla bái goiya. Ere Bangladecor fulice ziíne dóijje Mog bagi sairjon no hozon iínottú fusár lor. Ítara fusár lor de hóde añára hóde Rangamati né naki Bandorbonor hon farar ítara eriya nationality yián hoór. Hakikot maze ítara hóde Mog bagi. Tóile buzá zadde iín hóde, bekkún hóde Bangladecóttu giyóre Arkanor maze fosad goijjé de Mog iín. En hoiyóre Bangladecót ehón ere tahkik cúru goijjé. Añí yar age hoilam Bangladece border ot thair félaiye. Kiyólla eto bosór no goré de hín Indiyar gulam accíl de tola. Hasina bítara Indiyar gulami goijjé de, Bangladecór Indiyar gulam banai rakkíl de tolla, iín uçí no óiye de yar age hotá buzón né? Yá ehón Bangladec, ehón agor he Bangladec ibá nai. Buijjó né? Bangladec ehón de asé, incáallah, biiznillah, ítara nizor théng uore bót di Bangladece, Bangali maa boin de, Bangladecor hókumote, ítara nizor Bangladecor asé develop goittó saádde, torokki goittó saádde, hotá buzón né? Incáallah gorí faribó. Kiyólla ar zonor gulamittú azad ói giyói, ehón azad Bangladec, hotá buzón né? Tóile ítara border indi tight gorí félaiye. Ítara hoi faijje, Mog bagi ókkol ziín Arkanor maze de asé, Rohingyare zulum goijjé hatta aijja foijjonto. Iín bekkún Bangladecor onti, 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 Nepalottú, Indiattú, onti, onti zaiyóre de asé. Tará Arkanor maze zaiyóre ei Rohingyare zulum goijjé de yián Bangladece hoi faijje. Buzón né? Toi ehón Bangladece yó de asé ítarare maf no dibo, hotá buzón né? Toi ere ekkán sual asé, Bangladecor zibá armir boro asé, ibá óiye de ódode Indiyar mata háte aijja foijjonto. Daktor Yunus sáb ya ita modda óile yó, Daktor Yunus sábor mata hátor maze uba ham no goré. Uba ódode Hasina bir kanun loi ham gorédde. Military hókumot Bangladecor, hotá buzón né? Military, military hás gorí, army. Te army aijjó de asé Indiyar giyal óiyore soler. Etolla mamala tok guriyóre, in tok guriyóre dase hál no óiye, hotá buzón né? Aijjó ubai beri bái India ttu aijjó bilki mare. Aijjó bilki mare, lekin Bangali ókkole fattór dua fattór loi der ehón. Direct hoódde fúnodde pablik ókkole, añára India tor gulami tolar nái. Añára tor gulam no, añára nize baze, añára en dec ola. Hé, buijjó né? Tore hár hotár, hár hamor juab dim de, en hoódde fúnodde no né? Tóile ehón ei militari zin asé Bangladecor maze, armi, ibá óiye de Indiar dalal. Hasina ibir hándanin, buijjó né? Ítara eçé hóraf gorédde aijja foijjonto. Noóile bout age Daktor Yunus sáb ya ita modda óiye siloti, bout ham óiye ito Bangladecor maze. Ei militari ine asé, ó Hasina ibir part maze ham gorat asé, buijjó né? Incállah, biiznillah, yar age hoiyé de asé añí, Bangladecor Professor Daktor Yunus sáb uçí aiyóre, Bangladecor asé ehón, macállah, din bor din. Incállah, age zaiyóre Allar modot loi Bangladecore Singapur, Singapur banaite beci deri no zaibo. Daktor Yunus sábe zin gori aiyér. Bangladecor torokki, Rohingyar torokki. Bangladecor azadi, Rohingyar azadi. Mor báiyain, añí yar age hoiyí, hár báinde dua goriba. Daktor Yunus sábolla, Allah ibare hefazot gore fán. Ar dase Bangladecor Jamaat Islamolla, hé, Bangladecor hár báindolla. Allaye zeno ítarare hókkan buzíbolla, hókkan goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Hás gorí Rohingyar mosolaré yó tarár átor maze incállah Allaye hál gora baibo, en mikká lager, endilla lager. Añí yar agor giló to hoiyí, hár báinde dua gorí, mor báiyain.